Kardom nili sami moromi phangchupi pini Hillstan Karbi Anglong Thanjia bang non bertang tonpen arjuponik sina. West Karbi Anglong District Arlo Socheng Limes under leader Nandini Timongpi aru trong arni ration card holder atum poisa akile KN puki klanga puthak pini Food and Civil Supply Assistant Director Moni Mohan Mojendro Socheng Limes Secretary Ruth Pipia Tumpen adema longma te card atum malom nangka humri pon. Lasi pini nangka humri ahot card holder atum complain kipia teng pen si thek pon long lason si sang tame card along ke toga teng pen pipe matne phanke bang troga dem lin thongkep ke long nang jia dem lin ingkoi lason pichot si thek pon long la pen suri phora pharoke thom ke hangke office pen order ave lason si sanga card akimi apply a order ta ave lang lasi son kechok che kachoklem apon arona tengpen ingsai ponji pusi Moni Mohan Mojendro lapen root baby pen pherangke athengno nangpachini dun Limited Keruni Secretary Law Kini Nili Dak Tipliaram Arong Card Holder Ahem Nangachi Humri Food and Civil Supply Department Officer Ahin Ben Latumalogo Tinili Nangdu Nanglo Ini Ansi Sport Inquiry Anisi Gundugul Alam Dudut Aposi Pini Banil Tung Cooperative Pen Lem Sasor Pen Food and Civil Supply Officer Tumpen Itung Dak Sport Inquiry Panbanglo Ansi Rata Tum Kisung Kuri Chudut Alama Banke Anisi Tapilo Seta Hoi Pak Seta Langa Chokle Makama Banke La Banke Nona Teng Pulutan Te Beneficiary Ahin Pen Itum Sport Arjulo Akat Itum Langlo Akat Along Banke Chok Halake Isu Banke Hala so ateng sia lang pipop seta hala physically sangki pi binonga bangsi chok chede hala karta longa bange ke tok pen hala ki pi ke rona bang chimili le la pen tangka ka hang access pusi dagrat tunang sera nang chi thandun lo ase pinila director atung assistant director hamren pen alang tung dak sport inquiry wang pen alang tung lu tok lo i lo la so lo statement and pon lo bang putin apanta card holder tum ben statement and milita la so lo kod lo lapen lapu arab tum bang lapu ala card bang hala so chenglem salong si kajuma dam pen hala dak si cholai dam nang ji pula bang solam ka na ho Ola bangke Socheng salong sang nang NG po bangke non alang bangga ke sudut lo po alang bangke ni tamun ke ala license bangke job do check po non la so job do check bonte Food and Civil Supply bibhaka sorsi ni tum lem salong retail counter ben pinut pula isi order la tum nang pia lang la so order teng pensi ni tum sang pitu po beneficiary atong bangke sumse la tum bangke sang long de deji pu ke mathanang ne la ke ni tum lem spenang tum long po lake online net ke pasa teng pen den itu people la pen non ke moi prang pen la non la toman kopi si claim ji office pen la da office pen itu cooperative pen bangke la bangke ni itu ke ahin pen kali de la bangke Food and Civil Supply Department ahin pen si bang action ento an vek popula tum symmetry kan bon ta memo prang pen jong si en ilang pre kopi tong ne chuplang thi Lakala tum en pon pota mane pinigela tum pura statement en lokente beneficiary card holder tum enta en pon tanglo tok pon tanglo alang itu ngela ke en ko laka step aku laka arjinde tamane a sanga bang already stock do laka nili tum long godan long do tik ke nili tum alem tom do tik laka nili tum dai to lo sanili tum lem spend bahera dila rapat isu tanglo pun laka Food and Civil Supply Department tum arix nang lingan tek non Socheng lem ko piat kup ha nili secretary nang Socheng lem secretary lagi nang liman ke root BP
Asam Sarkar pen akimi SOP ke pangdakpon arona tengke lapuhenlo anarlo porphai hini pen lote kula thai hui inkir lapnang pola pen anarlo porphai hini pen ada porphai pho an curfew dopon po hithi pen ke chobazar mate ahithi nikre pho an kangkir restaurant hotel hai anarlo porphai isi lote inkir lapnang po nikre pho an government lapen non government asai kanghap school college tuition center coaching center inkir lapnang ji Adamasar hai hoya long bangke penan par dolong le bus along 30% ansi chethablong chotji auto rickshaw long bahini penan par chethablong le dangnia motor mate bite along soar lo penan par bahini chethablong le hithi hai hoya long jongsi munit chebeng tur pulote police atum pen lathi charge lapen 5% abat covid-19 case pulote laso area containment zone pusi Assam Sarkar pen pangdakpon Assam along ke do Assam Higher Secondary Education Council hinpen kepang dakpon HS first year student atumaphan promote that HS second year angdeng an palelo lake non apor corona ke sukanglum plub ajoine lasi non ke wangjilang arni crep hopen HS second year student atumaphan online classes ke pa dojia phan Assam Higher Secondary Council atumpen cheparai ponlo pusi pangdakpon Pini abirta ke lapuan si kangton iglo lang igbom tamit domethak me kurwang thu